Михаил Шолохов «Өлөр өстөөх» Сылыппат, саһарбыт күн дьурааланан көстөр саҕах кэтэҕэр киирэн сүтүөн иннинэ, киэһэрэн хараара көҕөрбүт халлааҥҥа кыһыл көмүстүү килэбэчийэр ый илин диэкиттэн хайыы-үйэ эрэллээхтик устан туналыйда, саҥа хаары күөх өҥүнэн дуйдаата. Оһохтор буруолара будьуруйа хоройон олорор Эрбэһини умаппыт сыттара күл сыта хуутары тунуйда. Чугас суордар хааҕырҕаһаллара субу иһиллэр. Степ диэкиттэн хараҥа түүн сабардаан иһэр. Күн киирэрин кытта сулус көстөн холуодьас ураҕаһын үрдүнэн кийиит кыыстыы килбигийэн симиттэн эрэрдии симириҥнээтэ, мичиҥнээтэ. Киэһээҥҥитин Аһаан баран Ефим таһырдьа тахсан эргэрбит синиэлин ыга тимэхтэннэ, саҕатын туруорда уонна тымныыттан дьагдьайан тиэтэйэ-саарайа уулусса устун барда. Эргэ оскуола дьиэҕэ тиийиминэ туораан тахсан уһук тэлгэһэҕэ киирдэ. Күүлэ аанын аһан иһиллээбитэ, иһирдьэ дьиэҕэ кэпсэтэн ньамалаһаллар, күлсэллэр, ааны аһарын кытта ньим бардылар. Оһох аттыгар табах буруота устаҥныыр, Дьиэ ортотугар турар ньирэй буор муостаҕа убаҕастаан тыккыратар. Аан хаахынаабытыгар даллаҕар кулгаахтаах төбөтүн аат харата хайыһыннаран быһыттаҕастык мэҥирээтэ. «Хайдах туох олордугут?» Таҥара көмөтүнэн икки киһи саҥата урут хойут хойудаатылар. Ньирэй убаҕаһын сэрэнэн атыллаан Ефим лааппыга олордо, оһох ыксатыгар табахтыыр дьоҥҥо эргиллэн ыйытта: «Мунньах төһөҕө буоларый?» Киһи аҕыйах, дьон кэлэллэр эрэ кэллэллэр эрэ саҕалыахпыт, дьиэлээх киһи хардарда уонна аччаччы үктээн турар ньирэйэ тап гына охсоот, илийбит муостаҕа кумах кутта. Оһох аттыгар Игнат Борщев бөппүрүөскэтин умуруорда уонна тииһин быыһынан күөхтүҥү силин чырк гына силлээтэ, Ефим аттыгар кэлэн олордо. Дьэ, Ефим, председатель буолаҕын биһиги манна ол чааһынан сүбэлэстибит, бытыгын имэринэ-имэринэ элэктээбиттии ымайда. Тохтуурум ордук. Ол тоҕо? Тапсыахпыт суоҕа дии саныыбын. Хайдах эмэ, эн сөптөөх уолгун Кыһыл Армияҕа сылдьыбытыҥ төрдүҥ дьадаҥы. Эһиэхэ бэйэҕит киһигит наада. Ол бэйэҕит киһигит диэн тугуҥ тылай? Ото эһиги тылгытын истигэн киһи, эн курдук баайдар харахтарын өҥөйө сытар, илин-кэлин түһэр киһи. Игнат сөтөлүннэ бэргэһэтин аннынан хаһылыс гына көрөөт, оһох аттыгар олорооччуларга эмнэннэ. Оннугун да кэриэтэ ой, эн курдуктар биһиэхэ босхо да наадата суохтар. Ким бар дьон санаатын утары барарый, Ефим, толуҥньон уҥуоҕунун Уҥуоҕунуу норуокка ким туора турарый? Ефим. Ким дьадаҥыларга ньылаҥныы сатыырый? Эмиэ Ефим. Кулаактарга ньылаҥныам суоҕа. Ньылаҥнаан абыраама. Оһох аттыгар Влас Тимофеевич хойуу буруону үрэн баран дуоспуруннук тыл кыбытта. Биһиги хуутарга кулаак диэн суох арай умнаһыттар бааллар. Оттон эйиэхэ, Ефим, быыбарданар дуоһунас биэриэхпит. Тугу диэтэххинэ, сааскыттан сүөһү эбэтэр оҕуруот маныаҥ. Үтүлүгүнэн сапсына-сапсына Игнат күлэн иэрийдэ, оһох аттыгар көхтөөхтүк өр алларастаатылар. Күлсэн уурайбыттарыгар Игнат силэ таммалаабыт бытыгын хотунна уонна кубарыйан хаалбыт Ефими санныга таптайа-таптайа саҥаран барда. Дьэ, Ефим, биһигини кулаактар дии-дии араастаан хомуруйаҕыт, оттон саас кэллэр эрэ быстыбыт ойдубут барыта пролетариат аймах бука бары миэхэ күрүллэн кэлээччилэр. Били хомуруйар киһилэриттэн көрдөһөн үҥэллэр-сүктэллэр. Игнат Михайлович дэһээтини сирини хоруйан кулу. Игнат Михайлович таҥара туһугар биир мээрэй куруппата салҕаа, аны күһүҥҥэ диэри. Ой, дьэ тоҕо кэлэҕитий, оннук эбит дуо, хара ытыҥ баара, аһынан тылын ылыннаххына махтаныаҥ кэриэтэ хата сайабылыанньа түһэриэхтээх. Нолуоктан куотунан, ыһыытын сирин оччоччу баччааны кистээтэ диэн, ол эн государствоҕар туох иһин үп төлүү туруохтаахпыный? Соччо истибит буоллаҕына, түннүктэри тоҥсуйан умналастын ээ, баҕар, ким эмэ аһынан быраҕан биэриэ. Былырыын саас Дунька Воробьеваҕа биир мээрэ куруппаны эн биэрбитиҥ дуо? Ефим уоһун ханньа тартара-тартара ыйытта. Биэрбитим. Ото ол туһугар кини эйиэхэ төһө өр үлэлээтэ? Онно эн наадаҥ суох, Игнатий саҥардыбата. Устар сайыны быһа эйиэхэ оттоон сордоммута. Оҕуруоккун кинини кини кыргыттара көрбүттэрэ-харайбыттара. Ефим абаран саҥарда. Оттон ким сайабылыанньа түһэрбитэй ыһыыларын сирин кистээтилэр диэн дьону барытын үҥсэн Оһох таһыттан былаас ордоотоото. Кистиэххит да өссө түһэрэн иһиэм. Айаххын бүөлүөхпүт, үрбэт буолуоҥ. Өйдөөн кэбис, Ефим, бар дьон тылын истибэт киһи таҥараны утарар. Дьадаҥылар чолоҥноһумаҥ, бас-көс дьоно суох туу гынаарыгыт. Ефим салҕалас илиитинэн бөппүрүөскэ эриннэ, сүүһүн аннынан одуулаһа олорон сонньуйда. Суох, тойон кырдьаҕастар куттуур кэмҥит ааспыта, сөбүн сабардаан олорбуккут. Сэбиэскэй былааһы биһиги олохтообуппут аны дьадаҥыны атаҕастатыахпыт суоҕа. Былырыын сордообукку курдук буолуо суоҕа. Кунус буордаах сири былдьаан баран биһигини кыһыл кумахха үтэйбиккит, аны күннээбиккит уурайда, сэбиэскэй былаас биһигини үтүөх-батыах тутуо суоҕа. Игнат кытара кыыһыран, ыдьырыйан сирэй харах уларыйан сутуругун көрдөрдө. Сэрэн Ефим, сыыһа үктээйэҕин, суолбутун туора турума, бу үйэҕэ олорбуппут, олорон да эриэхпит, эн орооһума. Орооһуоҥ да кэһэтиэхпит, сыыс от курдук силистэри туура тардыахпыт. Биһиэхэ доҕор-атас буолбатаххын, бу хуутар киһитэ буолбатаххын, эн өлөр өстөөххүн, иирбит ыккын. Аан тэлэллэрин кытта тымныы туманын өрүкүппүтүнэн 10 киһи биирдэ симсэн киирдилэр. Дьахталлар таҥараҕа кириэсинэн баран хаҥас диэки бардылар, казактар бэргэһэлэрин усталлар, көхсүлэрин этитэллэр, бытыктарын мууһун ыраастаналлар. Чаас аҥарын курдугунан дьиэ иһигэр дьон толору симиллибитигэр быыбар комиссиятын председателэ остуолуттан туран саҥара үөрэммитинэн эттэ. Киллэм хуторын гражданнарын уопсай мунньаҕын аһыллыбытынан ааҕабын, мунньаҕы салайар президиуму таларгытыгар көрдөһөбүн. Түүн үөһүн саҕана табах буруота киһи тумнастар гына хойунна, лаампа симириҥнии-симириҥнии умуллуталаата. Буруоттан дьахталлар сөтөллөн иэрийэн бардылар. Онуоха мунньах секретарэ орто холуочук киһи кумааҕытын кыҥастаһа-кыҥастаһа саҥартаата. Совет чилиэнинэн талыллыбыттар испииһэктэрин ааҕан иһитинэрэбин. Элбэх куолаһы ылан быыбарданнылар маҥнайгытынан Прохор Рвачев уонна иккиһинэн Ефим Озеров. Ефим көньүүһүнэҕэ киирэн биэтигэр от бырахта уонна хачыгыраччы тоҥмут күүлэтигэр үктэнэрин кытта сарайга бөтүү хаһыытаан чоргутта. Халлаан хараҥа уорҕатыгар сулустар араҕас кыырпахтара дьиримнэһэллэр, үргэл киһи төбөтүн оройугар дьэргэҥниир. Түүн үөһэ буолбут диэн Ефим аан тутааҕын харбаан иһин өйдөөтө. Күүлэҕэ ким эрэ хаатыҥката саллырҕаан ааҥҥа кэллэ. Кимҥиний? Маша, мин аһа оҕус. Ефим ааны ыга сапта уонна испиискэ уматта. Бүлүүһэҕэ бараан сыатыгар уста сылдьар битиил умайан сырдьыгынаата, синиэлин ситэ устумуна сылдьан кырабаат ыксатыгар ыйанан турар биһиккэ төҥкөйөн ис-иһиттэн сырдаан мичээрдээтэ, хаастара субулла тарҕаатылар, оттон Тоҥон көҕөрбүт уостара оҕотун таптаан ботугураатылар. Алта ыйдаах маҥнайгы уол оҕото баччыр илиилэрин быластыы быраҕаттаан иҥэ-хаана тэтэрэн тырыттыбыт таҥаска өрбөххө сууланан быһар быһаҕаһа сыбыс-сыгынньах утуйа сытар. Ыксатыгар сыттыкка ыстаммыт Килиэп боччоччу бааллыбыт эмсэҕэ, сэрэниин-сэрэнэн илиитин оҕотун сып-сылаас көхсүн анныар угаат, Ефим сибигинэйэн ойоҕун ыҥырда. Тэллэҕин уларыт, түөкүнүн илитэн кэбиспит. Ойоҕо оһохтон кураанах сууну ыла турдаҕына Ефим сибигинэйэ былаастаан кэпсээтэ: «Маша, миигин секретарынан таллылар ээ. Бай, оттон Игнаттаах утарбаттар дуо? Утаран бөҕөлөр, дьадаҥылар бука бары мин диэкилэр. Сэрэн, Ефимушка, дьарҕайга тиксээйэҕин, Бэйэлэрэ сэрэнниннэр. Игнат күтүөтэ председатель буолла эбээт. Билигин миигин уурата сатыахтара. Быыбар барыаҕыттан ылата хуторы булуугунан хайа хоруппут курдук өстөспүт дьон икки аҥы хайыннылар. Биир өттүгэр Ефими кытта хуутар дьадаҥыта, биир өттүгэр Игнат председатель күтүөтүнээн уу миэлиҥсэлээх Влас, 5-6 баай уонна орто бааһынайдар сорохторо. Сиргэ-буорга тэпсэллэригэр тиийдилэр, Игнат айаҕын муҥунан айдаарар. Ефим туох санаалааҕын билэбин, кини барыбытын тэҥнэтэлиэн баҕарар. Саппыкыбыһыт Федька дьиэтигэр тугу-тугу туойбутун истибиккит дуо? Ыһыы сирэ уопсайданыа, сири холбоһон үлэлиир буолуохпут, табылыннаҕына трактор да атыылаһыахпыт диэбит. Суох дьэ бастаан түөрт паара оҕуста булун, ол кэннэ миигин кытта тэҥнэһэ оонньоо. Баркылара эрэ быттаах буолуо, көлө диэн мэлигир дьоно. Кинилэр трактордарыгар сыҥтыахпын да баҕарбаппын, бу үйэҕэ трактора суох олорбуппут. Биирдэ баскыһыанньа киэһэ Игнат тэлгэһэтигэр түмсэн саас сири хаттаан түҥэтии туһунан сэһэргэстилэр. Бырааһынньык Таан арыгы испит Игнат төбөтүн булкуйар, арыгы ыһытынан аҥкылыйар. Иван Донсковтан адьас арахпат. Суох, ыалым Ваня өйдөөн санаан көрүүй, дьэ холобура эн көспүт күөл аттыгар сирдэн. Онон тугу туһаныаҥый? Так себе, таҥара баарына, абааһы сирэ. Ньылбараҥа бэрт, алдьархай дириҥ хорутуу наада, ынырык үлэ. Иккиэйэх оҕускунан төһөнү хорутуоҥуй? Эн сэбиэскэйдии эттэххэ орто бааһынайга бааһынайгын ол аата Ефимка биһикки ардыбытыгар тураҕын санаан көр. Хайабытын кытта куодарыһарыҥ ордук көдьүүстээҕий? Ыалым диэн этэбин толкуйдан. Көспүт күөлгэ. Сирдэнэн тугу таба абыранаҕын Иван тарбаҕын эргэрэн кубарыйбыт куһаак курун быыһынан батары баттаата, чиҥник малтаччы ыйытта: «Тоҕо ону моһуйдуҥ? Сир чааһын этэбин. Чэ, бэйэҥ да санаан көр, сирэ ньылбараҥа бэрт. Ол аата биһигинниктэр эн санааҕар үрүҥ туойга да ыһарбыт сөп буоллаҕа дии. Хата дии, оттон туой туһа туспа, тоҕо туойга буолуой, сөптөөҕү да анатыахха син. Көспүт күөл сирэ ньылбараҥ, сэрэн эрэ гынаат, оҕонньоор Ньылбараҥ сиргэ халтараайаайаҕын Иван эргилиннэ да бара турда. Туран хаалбыт дьон өргө диэри тугу да булан кэпсэппэтилэр. Эмиэ ол киэһэ хуутар уһугар саппыкыһыт Федькаҕа тириппэ хоруппут кытарчы буспут Ефим баттаҕын бураллаҥната-бураллаҥната илиитин күөрэҥнэттэ. Онно-манна суруйбута буолуохтаары бэйэбит үлэлиэххэ-хамсыахха, селькордар сахсырҕа курдук үксээтилэр. Кырдьык да сымыйа да буоллун хаһыакка ыыталлар. Киһи ардыгар ааҕыан кэлэйэр, оттон бэйэлэрэ тугу эмэ оҥордулар дуо, бэйэ былааһа эрэ диэн оҕо курдук атаахтаан сыҥсырыйыахтааҕар кулаакка бэйэҥ сутуруккун көрдөр ээ. Туох даа, ыт сиэтин, дьадаҥылар үйэлэрин тухары советскай былааһы эмсэх оҥостуохтаахтар үһү дуо, бэйэбитин бэйэбит харанарбыт уолдьаста, дьэ ол курдук иэннэриктээх оҕо буола сылдьымыахха, миигин совет чилиэнинэн таллыгыт, дьэ көрүөхпүт хайа буолар эбит. Түүн буолан уулуссалар, сааттар истиэп хараҥаран лүҥкүрдүлэр, уулусса устун тыал ороспуонньуктуу иһиирэн сирилэтэр, чоҥкуйа кырыарбыт мастары хаахынатар, дьиэлэр кырыысаларын аннын дьэгдьийэн өҥөйтүүр, утуйан сохсоспут барабыайдар түүлэрин адаарытар. Ол эрэйдээхтэр үлүк-түлүк буолан, бэс ыйынааҕы өҥүрүк куйааһы сарсыардааҥҥы сиигинэн чэмэличчи сууммут тэтэркэй вишняны түһээн көрөллөр. Сүөһү киитинээҕи чиэрбэлэрин Онтон да атын минньигэс бэйэлээхтэри ахта саныыллар. Оннугу киһи кыһыҥҥы түүннэргэ хаһан да түһээн көрбөт. Оскуола олбуорун кэтэҕэр хараҥаҕа дьон табахтыыр уоттара кылахачыһаллар. Ардыгар тыал табах күлүн кыымнара өрө ытыйан кылабачытан таһаарар. Ол умулуннаҕына болоорхойдук көҕөрүҥнүүр хаар үрдүнэн эмиэ ыас хараҥа уу чуумпу бүрүүкүүр. Ыас хараҥа ылы-чып. Биир киһи кылгас сонун нэлэккэйдэнэн олбуорга өйөнөн туран саҥата суох табахтыыр. Биирдэрэ кини аттыгар төбөтүн лыкытыаҕынан лыкытан турар. Өр баҕайы саҥата суох турдулар, онтон оргууй сибигинэһэн кэпсэтэллэр. Хайа хайдаҕый? Олуйсар, кылыммар үлэһитинэн олорор кыыһы сураһар. Дуогабар түһэрсэн оҥордоҕут олордоҕут дуо диэн ыйыталаһар. Билбэтим диибин. Онуоха этэр, председатель билиэх эбит, итинниккэ төбөҕүттэн имэрийиэхтэрэ суоҕа. Суох гынабыт дуо? Оннук. Арай булан ыллыннар, суолбут көстүбэт буолуохтаах. Оччоҕо хаһан? Кэлэ сылдьаар, сүбэлэһиэхпит. Абааһы дьыалата диэтэҕиҥ, дьулаана эбэт, киһини өлөрөр ылбычча суол буолбатах. Чолоҕор инньэ диэн хайыахпытый? Кини хуторы бүтүннүү ыал устун ыытыан сөп. Төһө ыһыылааххын көнөтүнэн сурутуоҥ дуо? Нолуогунан тириигин сүлүөхтэрэ уонна сирбит барахсан дьадаҥылары киксэрээччи кини соҕотох, кинитэ суох буоллахтарына кэрэдэктэри айахтарын атыппат буолуохпут. Сутуруктарын бобо туттубуттарыгар хараҥаҕа тарбахтара лачыгырастылар. Быдьардык үөхсэн субурпуттарын тыал илдьэ барда. Чэ ол аата кэлэр буоллуҥ дуо? Ким билэр кэлэрин ибин кэлиэҕим. Ефим сарсыарда аһаан баран исполкомҥа бараары туран сүндүгүн көрбүтэ Игнат иһэр эбит. Игнат иһэр туох буллаҕай? Иккиэлэр миэлиҥсэлээх былаастыын иһэллэр диэн эбэн эттэ кэргэнэ. Иккиэн дьиэҕэ киирэн бэргэһэлэрин устан кириэстэнэн сапсыннылар. Дорообо буоллун. Дорооболоруҥ, хардарда Ефим. Халлаан көммүт Ефим Миколаич үтүөкэн күн үүммүт, кыраһа түспүт куобаҕы сонордуохха дьаа аатырбыт. Оттон куобахтыаххытын, дьикти ыалдьыттар тоҕо кэлбиттэрин була сатыы-сатыы Ефим ыйытта. Миигинник куобахтаан да диэн Игнат дьоһуннанан олорон иһэн саҥарда. Эйиэхэ сөптөөх дьарык. Эдэр киһи ыттарбын уларыста, степкэ таҕыс. Үнүр оҕуруот таһыттан ыттарын бэйэлэрэ саһылы тутан аҕалбыттара. Влас сонун элэккэйдэн кырабаакка олордо уонна оҕо биһигэ биһигин хамсата-хамсата хөтөлүннэ. Ефим биһиги эйиэхэ кэллибит, наада баар. Этиҥ. Биһиги хуторбытыттан көһөн станицаҕа олохсуйаары гынар дэһэллэр. Кырдьык дуо? Ханна да көһөр санаам суох. Ким ол эһиэхэ сипсийдэ? Ефим дьиктиргээн ыйытта. Дьон кэпсэтэллэрин истибиппит. Влас куоттарынан хоруйдаата. Ол иһин кэллибит. Станицаҕа тоҕо көһө сатаатыҥ? Мантан олох чугас олбуордаах бэлэм дьиэни босхону эрэ үрдүнэн атыылаһыаххын сөп. Ол ханна? Калиновкаҕа чэпчэкитик, чэпчэкитик этэллэр. Көһүөххүн баҕарар буоллаххына харчынан да көмөлөһүллүө, сыыйа төлүөҥ буоллаҕа дии уонна көһөргөр да көмөлөһүөхпүт, Ефим мичээрдээтэ. Миигин киэр утаарыаххытын баҕарар буоллаххыт. Бөттөххүн, Игнат илиитин сапсыйда. Мин этэрбин истиҥ эрэ, Ефим Игнакка хааман тиийдэ. Хуутарбыттан ханна да барыам суоҕа, итинэн киэр дьүгэлииҥ. Эһиги хара санааҕытын сэрэйэбин, харчынан да, манньанан да миигин түөкэйдиэххит суоҕа. Кытаран дьэбин уоһуйда, тыынын нэһиилэ эҕирийэн ылан, Игнат албын сэбирийэ үүммүт бытыктаах сирэйигэр силлээн эрэрдии ыһыыталаата. Түөһэйбит ыт дьиэттэн тахса тур, миэлиҥсэһит эн эмиэ сидьиҥҥэр киэр булун сидьиҥнэр искитин дэлби үктүөм иннинэ икки харахпыттан киэр буолуҥ Күүлэ тахсан Игнат сонун саҕатын туруора сатаан өр астаста уонна Ефимҥэ көхсүнэн туран сыыйан саҥарда. Ефимка, бэйи мантыкаҕар кэмсинэр күнүм кэлиэҕэ. Үтүөнэн барыаххын баҕарбаккын, дьэ барыма даҕаны. Бу дьиэттэн атаххын тэҥнээн таһаарыахтара. Ефим абаккатын кыатанымына икки илиитинэн Игнаты сонун саҕатыттан харбаан сахсыйан дьигиһиттэ уонна күүлэттэн киэрэлиттэ. Игнат сонун тэллэҕиттэн иҥнэн сиргэ ньылк гына түстэ, онтон эдэр киһилии хап-сабар ойон тураат охторугар быһа түспүт уоһуттан хаанын сотто-сотто Ефимҥа ыстанна. Влас илиитин сараадатан кинини тохтотто. «Уурай, Игнат, тохто! Хойут аахсыллыа» Игнат нөрүллэн туран өлбөөдүйбүт хараҕынан Ефимыатын олуппакка дуласта уостара ибигирээтилэр онтон эргиллээт биир да тылы саҥарбакка бара турда. Кэнниттэн Влас кини сонугар сыстыбыт хаары тэбии-тэбии батыста. Дөрүн-дөрүн эргиллэн дьиэ ааныгар турар Ефимы көрбөхтүүр. Кириһиэнньэ чугаһаан эрдэҕинэ Игнат хамначчыта Дунька ытыы-ытыы Ефимнээххэ сүүрэн кэллэ: «Хайа, Дуняха, туох буоллуҥ, ким атаҕастаата?» диэн ыйытта Ефим уонна атырдьаҕын соломоҕо батары анньаат сарайтан ыстанан таҕыста. «Ким атаҕастаата?» чугаһаан иһэн иккиһин ыйытта. Ытаан дарбайбыт сирэйдээх кыыс бэриэнньигэр сыыҥтаата уонна былаатын уһугунан хараҕын уутун сотто-сотто кэһиэхтээхтик ытамньыйда. Ефим аһын хараһый тулаайах муҥнаах хайдах буолаахтыыбын Ытаан бобуллаҥнаама, киһилии сэһэргэ Ефим буойда. Дьиэлээх тойонум үүрэн таһаарда, киэр бар, аны миэхэ наадаҥ суох диэтэ. Ханна баран киһи буолабын, киниэхэ олорбутум үһүс сылыгар барда, хамнаспар сатаата солкуобайда аҕал диэн көрдөспүппүн биир да харчыны биэрбэппин диэтэ. Харчы суолга ыһылла сыппат диир. Дьиэҕэ киириэх, Ефим элбэҕи кэпсэттэ. Ефим тиэтэйбэккэ синиилин тоһоҕоҕо ыйаата ытаан сыҥыргыыр кыыһа остуолга утары олорто. Кинилэргэ хайда олорбуккунуй дуогабарынан дуо? Билбэппин, сут дьылтан олорбутум. Оттон дуогабарга быһата кумааҕыга илии баттаппатахтара дуо? Суох, үөрэҕим суох, илии эрэ баттыыбын. Саҥата суох олорбохтоон баран Ефим долбууртан ытыс саҕа суу кумааҕыны ылан одоҥ-додоҥ буочарынан чуолкайдык суруйда. Ахсыс учаастак норуотунай суутугар сайабылыанньа. Былырыын сааскыттан ыла нолуоктан куотунумаары ыһыыларын кистээбит кулаактары үҥсэн станица исполкомугар сайабылыанньа түһэриэҕиттэн хутор урукку баһылыга Игнатий Ефимҥэ улаханнык өстүйбүтэ. Кини онтун аһаҕастык тугунан да биллэрбэт этэ да, кистээн Ньылбыйан сылдьан иэстэһэрэ, оттуу сылдьан Ефим отун былдьаабыта, хуторга хоно барбытын кэннэ Игнат түүн икки тэлиэгэнэн кэлин охсубут отун аҥарын кэриэҥин тиэйэн барбыта этэ. Көлөһө суола кини ходуһатыттан Игнат тэлгэһэтигэр тиийбитин суоллаан биллэр даҕаны. Ефим тыл быктарбатаҕа. Ый аҥара курдугунан Игнат булчут ыттара дириҥ аппаҕа бөрө уйатын булбуттара. Тыһы бөрө күрэммитин кэннэ Игнат хатыылаах оккураҥ икки оҕону түүтүгэр баанан атын миинэн тиэтэйбэккэ дьиэтин диэки хаамтарбыта. Ата таныытын тыаһатара куттанан кулгааҕын ньылаҥнатара, хааман иһэн ыстанаары гыммыттыы өгдөҥнүүрэ, ыттара сантаҕар төбөлөрүн хантатан салгыҥҥа сытыргыы-сытыргыы атын атаҕын анныттан арахпатахтара ыйылаһаллара. Игнат ыҥыырыгар иэҕэҥнии иһэн атын моонньун имэрийэрэ, бытыгын быыһынан ымаҥныыра. Сайыҥҥы боруҥуй ааһа охсон, хараҥа түүн буолуута Игнат быраантан куутарга түстэ. Ат туйаҕар түбэспит тыа таастар кыымынан саҕылла хаалаллар, төргүүлэммит куул иһигэр бөрө оҕолоро мөхсөллөр. Ефим тэлгэһэтигэр чугаһаан иһэн Игнат тэһиинин тарта. Ыҥыырын кычыгыратан сиргэ ойон түстэ. Куулун сүөрэн, биир бөрө оҕотун хостоон таһааран сылаас түүтүн аннынан сипсиниэс хабарҕатын булан мырдык гынаат сөмүйэлээх эрбэҕинэн туппута биирдэ кирк гынна. Хабарҕатын хайа туттарбыт бөрө оҕотун оҕото күрүөнү үрдүнэн Ефим тэлгэһэтигэр хойуу хатыы уугар тыаһа суох кэлэн түстэ. Утаакы буолаат Биирдэстэрэ эмиэ бастакыттан икки хаамылаах сиргэ пөл гына түһэр. Игнат сиргэммиттии илиитин соттунар ыҥыырыгар лап гына түһээт кымньыылаан кэбиһэр. Ата тыбыыра-тыбыыра уулусса устун күдээрийэр кэнниттэн ыттара эккирэтэн агдарыһаллар, агдарыһаллар. Ол түүн тыһы бөрө быраантан хуторга түһэн миэлиҥсэ аттыгар хамсаабат хара күлүк буолан өр баҕайы турбута. Соҕурууттан тыаллааҕа миэлиҥсэҕэ бөрө Сөбүлээбэт сытын өйдөөбөт тыаһын аҕалара, отунан сынан төбөтүн унньутан тыһы бөрө туора уулуссаҕа киирдэ уонна суолу-ииһи сытыргыы-сытыргыы Ефим тэлгэһэтин таһыгар тохтоото. Икки арсыын үрдүктээх көрүөнү үрдүнэн сынан кыырайда, эриллэҥнии-эриллэҥнии хатыы устун хаамта. Сүөһүлэр оруласпыттарыгар уһуктан Ефим фонарын ууматынан таһырдьа ыстанан таҕыста. Далга тиийбитэ, ааны сэгэйбит фонарын араҕас уотун ол диэки туһаайан кыламнатан көрбүтэ күкүүргэ бараан кыбыллан сытар эбит, аччаччы тэппит атахтарын икки ардынан оһоҕоһо хостонон күп-күөҕүнэн бургучуйар. Иккис бараан хабарҕата быһа хадьырыллан хаана хайы-үйэҕэ тоҕу түһэн дал ортотугар сытар. Сарсыарда Ефим хатыы быыһыгар Өлбүт бөрө оҕолоро сыталларын көрө түһэн ким аҕалан бырахпытын сэрэйдэ, бөрө оҕолорун тимир күрдьэххэ ууран степкэ таһааран суолтан ыраах бырахта. Ол эрээри тыһы бөрө Ефим тэлгэһэтигэр өссө биирдэ ыалдьыттаабыта. Хомус үрүттээх сарайы тоҕо сүргэйэн киирэн тыаһа-ууһа суох ынаҕын тардан барбыта. Ефим ынаҕын тириитин сүлэн баран сүөһү өлүгүн быраҕар сирдэригэр тиэйэн илтэ уонна онтон быһа Игнар тиийдэ. Сарай хаххатыгар Игнат саҥа тэлиэгэҕэ туорай мас суора турар эбит. Ефими көрөөт сүгэтин уурда мичик аллайан күүтэ таарыччы хаххаҕа турар сыарҕа олгуобуйатыгар олордо. Ефим, кэл манна, күлүккэ. Ефим кытына сатаан кини аттыгар кэлэн кэккэлэһэ олордо. Игнат оҕонньор дьэ үтүө да ыттардааххын. Кырдьык доҕоор, ыттарым сыаналаах ыттар. Эй, баламат, кэл манна. Дьиэ күүлэтиттэн кэтит агдакалаал дыабаҥалаабыт атыыр ыт сулбустанан хоройбут кутуругунан оонньообутунан тойонугар ойон кэллэ. Бу баламаты Ильин казактарыттан торбостоох ынахха атыыласпытым. Уостарын хамсатан барбах сонньуйаат Игнат салгыы кэпсээтэ. Үтүө ыт, бөрөнү да тутар. Ефим сүгэ диэки илиитин уунан туран ыт кулгааҕын төрдүн тарбыы-тарбыы иккистээн ыйытта. Ынахха диигин дуо? Торбостоох ынахха. Ол диэн сыана буолуо дуо, оннооҕор ордук сыаналаах ыт. Сүгэни күөрэс гыннаран Ефим ыт төбөтүн хайа оҕуста. Игнакка хаана уонна сып-сылаас мэйиитэ бырдаҥалаата. Ефим көҕөрө өлөн сыарҕаттан нэстик турда, сүгэтин элитээт төлө тыынан сибигинэйдэ: «Көрдүҥ дуо?» Игнат хараҕын муҥунан бобулла-бобулла ыт такыччы тартарбыт атахтарын одуулаата. «Иирдиҥ дуу, тугуй?» кыбдьыгыраан ыйытта. «Иирдим» Ефим уҥуоҕа салыбырыы-салыбырыы сибигинэйдэ: «Сидьиҥ, эйигин бэйэҥ баскын лэппийиэх баара ыты өлөрүөхтээҕэр, мин тэлгэһэм аттыгар бөрө оҕолорун ким өлөрбүтэй? Эн, хара санааҥ, аҕыс ынахтааххын Биирдэрин сүтэрдэххинэ даҕаны соччо ороскуот буолбат, оттон мин соҕотох ынахтаахпын бөрө тарта, оҕобун үүтэ суох хаалларда» Ефим олбуор аанын диэки уурталыы турда. Кэлииккэҕэ тиийиитигэр Игнат ситэ баттаата: «Ыппын төлөтүөм түөкүн!» Суолу туора туран хаһыытаата. Ефим ынан тиийэн Игнат арбайбыт бытыгар арбайбыт бытыгар саба тыына-тыына саҥарда: «Игнат, миигин тыытыма, эн аймаҕыҥ буолбатахпын, атаҕастатыам суоҕа, куһаҕаҥҥа куһаҕанынан хардарыам, эйиэхэ үҥэр-сүктэр кэм ааспыта, киэр буол» Игнат суолтан туораан биэрдэ, кэлииккэни халыр гына сапта уонна өргө диэри быдьардык үөхсэ-үөхсэ Ефим кэнниттэн сутуругунан саана хаалла. Ыта өлүөҕүттэн ыла Игнат Ефимҥэ соһуйуолаһарын ууратта, көрүсүстэҕинэ тоҥхолдьуйар, хараҕын таба көрбөт. Ол эрээри итинник сыһыаннара өр буолбата. Суут Игнаты Дунька кыыс 60 солкуобайы төлүүрүгэр уураахтыырын кытта эмиэ өс-саас өрүкүйдэ. Ити уураах кэнниттэн Игнат кинини сүгүннээбэт кэмэ үөскээбитин Ефим өйдөөбүтэ. Тугу эрэ бэлэмнииллэрэ. Игнат саһыллыы албын харахтара Ефимҥэ кылҕачыһа түһэллэрэ, туох эрэ кистэлэҥнээхтик мичээрдэһэллэрэ. Биирдэ исполкомҥа председатель тоҕо эрэ соруйан ыйыталаста: «Ефим, истибитиҥ дуо, кылынтан 60 солкуобайы төлөтөргө уурбуттарын?» Истэн, ол акаарыны Дуньканы ким эрэ киктэ буолла. Ефим мичээрдээтэ председатели батара көрдө. Кыһалҕа бөҕө киктэҕэ. Кынныһаҕын кинини тэлгэһэтиттэн кыйдаан баран саатар өйүө килиэп биэрбэтэх, оттон Дунька Киниэхэ 2 сылы быһа үлэлээбитэ дии. Оттон биһиги кинини аһатан-сиэтэн олордохпут дии. Уонна сырдыаҕыттан им сүтүөр диэри үлэлэппит үлэппиппит диэ үлэлэппиппит диэ. Бэйэҥ билэҕин дьиэ үлэтэ чааһынан кэмнэммэт. Быһыыта суукка ким сайабылыанньа суруйбутун билиэххин баҕараҕын дуу? Кырдьык-кырдьык хайалара эрэ суруйда. Мин, диэтэ Ефим уонна председатель ону бэркэ соһуйа истибиттии сирэйиттэн-хараҕыттан көрдө. Киэһэриитэ Ефим исполкомтан кумааҕылары кытта станица исполкомун булгуччулаах уурааҕын илдьэ барда. Киэһэ аһаан баран уһултуом дии санаата дьиэлээн иһэн. Аһаат таһырдьаттан ыстаабаннарын сапта уонна уураах куоппуйатын устаары остуолга олордо. Эмискэ түннүктэрэ таҥас сабыыта суохтарыгар хараҥа иҥиннэ. Эмискэ түннүктэрэ, таҥас сабыыта суохтарыгар хараҕа иҥиннэ: «Маша, түннүк сабыыта сиидэ сатыылаһыах буолбуккун ылбатаххын дуу?» Ойоҕо таҥас өрө олорон буруйдаммыттыы мичийдэ: «Икки метр атыыласпытым ону баара оҕобут суута суох дии, өрбөххө сууланаахтыыр, инньэ гынан икки сууну тикпитим. Чэ буоллун, ол эрээри сарсын атыылаһар эрэ, толооһо бэрт, уулуссаттан ыстаабаны ысталлар асталлар эрэ барыта көстүүһү Түннүктэргэ эҥин дьикти дьэрэкээн кырыа ойуу түспүт, таһырдьа тыал хаары бурҕачытар, халлааҥҥа нуһараҥ былыттар саба халыйбыттар, хуутар баранар уһугар маччаҕар быраан эрбэһиннээх кырдал буолан намтаан дьиэлэргэ ыкса чугаһыыр сиригэр ыттар үрэллэр. Үрэх үрдүгэр үөттэр хоргуппуттуу хобугунаһаллар, Тымныыны, сэппэрэҥи тыалга үҥсэргииллэр, лабааларынан далбаатанар тыастара тыал куугунуура холбоһоннор биир күрүс суугун буолан иһиллэллэр. Ефим бэйэтэ оҥостубут иһитигэр дууп мас отонунан оҥорбут чэрэниилэтигэр бүрүөтүн уган ыла-ыла кутталы саһыаран ньимийэ хараарар түннүк диэки хам-түм көрөттүүр, хайдах эрэ дьиксинэ саныыр. Икки чаас курдук олорбутун кэннэ таһырдьа Ыстаабан кыыкынаан кыратык сэгэйдэ, кыыкыныыр тыаһын истибэтэр да түннүк диэки хараҕын быраҕан Ефим кутталыттан этэ дьар гынна. Түннүк кырыытын быыһынан кини бэркэ билэр бороҥ харахтара кыҥаабыттыы өһүөннээхтик одуулаһаллар. Сонно тута өстүөкүлэ нөҥүө кини төбөтүн туһунан тугу эрэ ирдиирдии бинтиэпкэ уоһа хараарыҥнаата. Ефим истиэнэҕэ сыстан хамсаа муна кубарыйа өлөн олордо. Биир хос Араама буолан сомуок тыа чалк гыммытын кини чахчы иһиттэ, бороҥ харах соһуйан хаастара дьигис гыннылар, саа истибэтэ. Өстүөкүлэ нөҥүө саа оҥойбут уоһа мэлис гынна, сомуок халыгыраата, ол икки ардыгар Ефим өй булан уотун саба үрээт төбөтүн төҥкөтөөтүн кытта түннүккэ саа тыаһа дэлби ыстанна. Өстүөкүлэ үлтү барда, буулдьа истиэнэҕэ чап гына хатанна, Ефими испиэскэ тоорохойдорунан ыста. Түннүк алдьаммытынан тыал сирилээн киирэн лааппыга хаар Күдэригин түһэрдэ биһиктээх оҕо ытаан марылаата ыстаабан халыр гынна. Ефим тыаһа суох муостаҕа сыыллан түһэн түннүккэ түөрт атахтаах тиийдик. Ефимушка көмүһүөм сыыһа о, о айыы таҥара Ефимушка кырабаакка ойоҕо ытаан айманна ол да буоллар Ефим саҥарбата сымыһаҕын быһа тырда уҥуоҕа халыр босхо барда өйдөнөн алдьаммыт түннүгүнэн көрбүтэ уулусса устун бурҕайар хаар быыһынан ким эрэ сүүрэ тэбэн сүүрэн тэбэн Ефим лааппыттан тайанан туран иһэн муостаҕа Хат хаптас гынна, аппаҕар ыстаабын кэтэҕэр бинтиэпкэ уоһа быгарын кытта саа тыаһа сатараата, буора хаһыы сыта дьиэ иһин тунуйда. Сарсыардатыгар Ефим саһарчы кубарыйан омурда уостан дьиэтин ааныгар тахсан турда. Күн көрбүт турбалар буруолара унаарар, уулуу киирбит сүөһүлэр үрэх үрдүгэр маҥыраһаллар. Уулуссаҕа сыарҕа суола тыргыллыбыт, кырпа маҥан Саҥа хаартан киһи хараҕа саатар, туох да уруккутуттан уларыйбатах барыта ис киирбэх ол иһин ааспыт түүнү Ефим ынырык түүл курдук санаан ылла. Алдьаммыт түннүк утарытыттан сабараанньа таһынааҕы хаартан кини икки эстибит ботуруону уонна биир бөстүөнү харааччы тэһэ охсуллубут ботуруону булла. Дьэбиннирбит ботуруону илиитигэр өр эргим-ургум тута туран саныыр, эстибитэ буоллар бу обойма сиигирбэтэх эбитэ буоллар бүтэр этиҥ, Ефим. Исполкомҥа председатель хайы-үйэ кэлэн олорор, аан тыаһаабытыгар Ефим диэки кылап гына көрөөт эмиэ хаһыатыгар төҥкөйбүтүнэн барда. «Рвачев» диэн ыҥырда Ефим. «Тугуй?» төбөтүн өндөппөккө олорон ыйытта. «Рвачев, көрө бэттэх диэки» председатель аат харата төбөтүн өндөтөн Ефими хаспахтаах хойуу хааһын аннынан ырыы-ыраах олорбут бороҥ харахтарынан көрдө. «Дьиккэрбөөнүү миигин эн ыттыҥ дуо?» Ефим хардьыгынаан ыйытта. Председатель кытар гына түһээт күлбүтэ буолла. Хайдах буоллун иирдиҥ дуу, Ефим Бөөлүүҥҥүттэн өйдөөн кэллэ өстүөкүлэ нөҥүөттэн харах батары одуулуурун бинтиэппэ уоһа хараарарын ойоҕо хаһытыырын сылайбыттыы сапсыйан кэбиһээт Ефим лааппыга олоро-олоро мичээрдээтэ «Сатамматыҥ, ботуруонун сиигирбэх ханна уура сылдьыбыккыный, буорга көмө сылдьыбытыҥ буолуо» Председатель уолуйбута ааһан холкутук хоруйдаата: «Тугу лахсыйаргын өйдөөбөтүм, элбэҕи испиккин быһыылаах Ефимы түүн саанан ыппыттарын туһунан сурах күн орто буолуута хуторга туолла. Кини дьиэтин таһыгар дьон тоҕуорустулар Иван Донсков Ефими исполкомтан ыҥыран таһааран ыйытта: «Милицияҕа биллэрдиҥ дуо?» «Кэлин да биллэрээ инибит. Кытаат доҕор, санааҕын түһэримэ атаҕастатыахпыт суоҕа. Игнат диэки буолааччы аны биэс киһи баар. Кинилэр истэрэ-тастара биллэр. Кулаактара аны ким да батыһыа суоҕа. Дьон бары тэйдилэр, түксүү дииллэр. Ол киэһэ саппыкыһыт Федькаҕа ыччат муһунна кини өтүйэтэ төһө да чапчыйдар куолутунан омуннаах кэпсэтии таҕыста. Ефим аттыгар кини саастыыта Васька Обнизов кэлэн олордо уонна Ефимы санныттан туппалыы-туппалыы истинник сибигинэйдэ. Өйдөө, Ефим, эйигин өлөрдөхтөрүнэ саҥа 20 Ефим үөскүөҕэ өйдөөтүҥ дуо? Дьиҥ кырдьыга этэбин, остуоруйаҕа кэпсэнэр бухатыырдар курдук. Биир бухатыыры өлөрдөхтөрүнэ иккиэ буолан тиллэн кэлэллэр. Оттон биһи иккитээҕэр буолуох, 20 буолуохпут. Сарсыарда тураат Ефим станицаҕа барда, исполкомҥа иэс биэрэ табаарыстыбаҕа сырытта, ыстаарсай милиционеры күүтэн милицияҕа өр буолла, дьыалатын ыпсаран сүүрэкэлиэр диэри хараҥаран барда. Станицаттан тахсан үрэх Килэҥ, халтархай мууһун устун дьиэлээтэ, киэһэрбит, дьыбартан иэдэһэ дырдыргыыр, арҕаа диэки түүн лүҥкүрэ ыаһырар, тоҕой кэтэҕэр хуутар дьиэлэрэ кэккэлии барыаран көһүннүлэр. Ефим хаамыытын түргэтитэн иһэн, эргиллэн көрбүтэ кэнниттэн икки үщэгэ хаамыы сиргэ үс киһи бөлүөҕэн иһэллэр. Хуутар төһө хаалбытын хараҕынан холуйа көрөөт, Ефим өссө түргэтээтэ, ол эрээри сотору эргиллэн көрбүтэ кэнниттэн иһээччилэрэ Хаалыахтааҕар өссө ордук чугаһаабыкка дылылар, дьиксинэ санаан Ефим сиэлэн барда. Армияҕа үөрэтэллэрин курдук тоҥолохторун ойоҕосторугар хам туттан, тымныы салгыны муннунан тыынан сүүрдэ, биэрэккэ тахсаары гынан иһэн хаара дириҥин өйдөөн эмиэ үрэҕин кэрийэ сүүрдэ. Ол иһэн эмискэ мүлчү үктээн халтарыйан оҕутта. Туран иһэн кэннин көрбүтэ ситэн эрэллэр эбит. Бастакылара тоһоҕону күөрэҥэлэппитинэн чэпчэкитик дэгэйэн сүүрэр, Ефим кутталыттан хаһыытаталыан санаата да хуутар өссө да биэрэстэттэн ордук ыраах хаһыытыан син ким да истиэ суоҕа. Итинник саныы түһээт Ефим охтон сүтэрбит бириэмэтин ситиһээри уоһун ньимитэн саҥата суох муҥ кыраайынан түһүнэн кэбистэ. Үс киһиттэн бастакылара уруккутун, уруккутун курдук тэйиччи иһэргэ дылы этэ, Онтон Ефим эргиллэн көрбүтэ бастакы киһи кинини ситэн эрэр эбит. Туох баар күүһүн муҥунан өссө түргэнник сүүрдэ ол икки ардыгар маһынан бырахтылар быһыылаах муус устун бүтэҥи тыас дьурулаан иһэрэ иһилиннэ. Ефим атахха табыллан охтон түстэ. Тура эккирээт эмиэ тэбиннэ, өйүгэр охсуллан ааста. Эмиэ субу курдук Царицын аттынан үрүҥнэри атаакалыылларыгар сүүрбүтэ. Эмиэ субу курдук түөһүн иһэ кутааламмыта. Күүстээх илии бырахпыт тоһоҕо маһа Ефимы эмиэ охторон түһэрдэ. Кини кыайан турбата. Ким эрэ кинини күүскэ кэтэххэ ньиргиттэ. Туох баар күүһүн түмэн Ефим салҕаластыы-салҕаластыы түөрт атахтаата ол икки ардыгар эмиэ тиэрэ бырахтылар. Муус тоҕо сылаас буоллаҕай диэн санаа өйүгэр элэс гынна. Хараҕын кырыытынан көрбүтэ уу уу кытыытыгар булгу барбыт хомус турар эбит. Миигин эмиэ булгуруттулар. Итиэннэ сонно туймаарыйан эрэр өйүгэр төлөннөөх тыллар күлүмнээн кэллилэр. Өйдөө, Ефим, эйигин өлөрдөхтөрүнэ саҥа 20 Ефим үөскүөҕэ, остуоруйаҕа кэпсэнэр бухатыырдар курдук. Ханна эрэ хомуска туох эрэ тыас тохтоло суох куугунуур, тиистэрин тоҕус олоон, миилэтин илдьи кэйэн айаҕынан бэлэһигэр мас тоһоҕону батара аспыттарын Ефим билбэт, тимир атырдьах түөһүн дьөлө киирэн сиһин тоноҕоһунан иҥнэн өҕүллүбүтүн кини билбэт. Үһүөн табахтыы-табахтыы хуутар диэки дьулурустулар. Биирдэстэрин булчут ыттар батыстылар, тибии тыал күүһүрэн кэлэн Ефим сирэйигэр түһэрбит хаара, киһи тулуйбат ыарыыта, ынырыга икки таммах харах уутун ыган таһаарбыта, хам тоҥмута тымныйбыт иэдэһигэр аны ирбэт буолбут. 1926 сыл.